Alleluia, Alleluia, Alleluia. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Minggu tu, kitai ngerami minggu ti kelima dalam musim Paska. Dalam sembiang kitai seharitu, kitai deka ninga pasal bala rasul suba udah milih sekeda orang nyadika penulung sida. Lalu, bacha Injil seharitu madahka kitai, Jesus nya meh jalai, pemendar enggau pengidup. Iya udah nyediaka ngagai kitai semua jalai ngagai Apai di serega lalu diau begulai enggau kitai ti pun semua pengidup mensia. Dikena kitai ngepunka sembiang kitai tu, aram kitai bediri lalu nyanyi lagu pemuka iya nya DT 75 Kitai Betugung Diri Menyadi. Kitai betugung diri menyadi arap ke Jesus enggau kita. Udah iya angkat iya idup meh amat iya ngulu ke kitai bejalai. Arap meh ninga nyawa gendang Inggil ngelaka Jesus mangkat Serega tebuka jalai sedia Arap meh nitih ke Tuhan. Dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Nyimit Tuhan kitai Jesus Kristus enggau pengerindu Allah Taala lalu besaum Roh Kudus begulai enggau kita semua. Lalu enggau roh nuan. Menyadi, aram kitai ngaku dosa kitai kena nyendiaka diri ngintu misteria kudus. Aku ngaku ngagai Allah Taala ti Pemadu Bekuasa enggau ngagai kita nyadi aku, laban aku udah balat bedosa dalam pikir aku enggau dalam jaku aku, dalam utai ti udah digaga aku enggau dalam utai ti patut digaga aku tang ditinggalka aku. Salah aku, salah aku, ulih penyalah aku ti balat udu. Nya kebuah aku minta Maria ti beberekat meruan bungas, semua malaikat enggau orang sante, lalu kita menyadi aku, besembayangka aku ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa kasihka kitai, ngampun dosa kitai, lalu mai kitai enda ngagai pengidup ti meruan belama. Amin. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Muliaka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi. Lalu pemai di dunya orang ti mentas. Kami muji Nuan, kami ngemesaika Nuan. Kami nyembah Nuan, kami ngemuliaka Nuan. Nuan udah nebus kami sereta ngangkatka kami nyadi anak Nuan, laban kami arapka Jesus Kristus. Berika kami pengelepas ti bendar enggau ungkup ti meruan di sorga. Kami minta tu beseruanka Jesus Kristus, Seruan kami, ti idup lalu merintah enggau Nuan bersama enggau Roh Kudus, Roh datai ke belama-lama nya. Amen. Bacha kesatu, Bacha ari surat pasal kereja rasul. Nyau lama udah nya, lebuh pemayuh sida murid nyau mansang nambah. Laya bisi nyadi entara orang Judah ti ari menua Gerika enggau orang Judah ti di menua nya empu. Orang ti orang Judah ti ari menua Gerika madahka indu ti balu ari raban sida kena laung lebuh nyadung belanja ti dipeguna genap hari. Nya alai sida rasul 12 iku nya begempuru ke semua murid sida, lalu ko sida, Kami enda tau ninggalka jaku ajar Allah Taala ketegal ti deka megai duit. Nya alai menyadi, pilih tujuh iku lelaki ari raban kita ti ditemu penuh ulih Roh Kudus enggau penemu ti dalam. Lalu, kami deka ngasuh sida megai utai tu. Nyadi, kami empu ngemeranka pengawa sembiang enggau pengawa jaku pengawa ngajar jaku Allah Taala. Semua raban sida bela rindu ninga langgur penemu sida rasul. Nya alai, sida milih Stephen, siku orang ti penuh pengarap enggau Roh Kudus, Philip, Prokorus, Nikanor, Timon Parmenas, enggau Nikolaus, iya nya siku orang bansa bukai ari Antiok ti udah masuk pengarap orang Judah. Raban sida nya mai sida ti udah dipilih nya ngagai orang rasul. Orang rasul besampi lalu mengkah jari atas sida. Nya alai, ketegal nya jaku Allah Taala mengkang ngerembai jauh agi. Pemayuh sida murid di Jerusalem nya mansang nambah-menambah, lalu mayuh bendar sida ti nyadi imam nitihka pengarap nya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih Allah Taala. Saut Masmur entara kitai. Awakka pengerindu Nuan mengkang enggau kami, Tuhan. Awakka pengerindu Nuan mengkang enggau kami, Tuhan. Semua kitai ti lurus gaga ati tegal pengawa ti udah dikereja Tuhan. Puji Iya, semua kitai ti ngasika Iya. Beri terima kasih ke Tuhan ngena engkeratong bepantun ke Iya ngena sape. Saut. Awakka pengerindu Nuan mengkang enggau kami, O Tuhan. Jaku Tuhan endang amat, lalu semua pengawa pengawa Iya tau dikarap. Tuhan rindu ke utai ti lurus sereta betul, pengerindu Iya ti meruan menuh ke dunya. Saut. Awakka pengerindu Nuan mengkang enggau kami, Tuhan. Tuhan ngemataka orang ti nangika Iya. Sida ti bepanggai ba pengerindu Iya ti meruan. Iya ngidupka sida ari dunya pemati, Iya idupka sida lebuh maya lapar bungkang. Saut. Awakka pengerindu Nuan mengkang enggau kami, O Tuhan. Bacha ari surat Saint Peter ti keterubah. Datai ngagai Tuhan. Batu ti idup ti ditulak mensia kumbai nadai guna. Tang udah dipilih oleh Allah Taala nyadi utai ti beguna bendar. Datai baka batu ti idup, lalu kita mega dikena ngaga rumah Roh Kudus. Endur kita deka gawa nyadi imam ti diserah ke Allah Taala. Meri piring ari Roh Kudus ti dikerindu ke Allah Taala oleh Jesus Kristus. Laban Bup Kudus bisi madah, Aku udah milih batu ti berega, ti diengkah Aku nyadika tiang batu pemun di Sion. Lalu, barang ti arapka iya enda kala lebu. Batu tu utai ti besai bendar guna ke kitai ti arap. Tang ba sida ti enda arap, batu dibuai tukang rumah laban nadai beguna nyadi lebih agi beguna ari semua batu bukai. Lalu siti jaku dalam Bup Kudus madah, Tu meh batu ti endur orang tesangkut, batu ti deka ngasuh sida rebah. Sida tesangkut laban sida udah enda arap ke jaku. Iya nya utai ti diletak dalam peneka Allah Taala kereja sida. Tang, kitai bansa ti endang udah dipilih, raban imam Allah Taala ti endang raja, bansa ti diserah ngagai Allah Taala, Anembiak Allah Taala empu udah dipilih diasuh nusui pemanah pengawa Allah Taala ti udah ngangauka kitai ari petang ngagai penampak ti pemadu Iya. Jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Ko Jesus, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai siku orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih Aku. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Bacha ari Injil ti ditulis Sante John. Muliaka Nuan, O Tuhan. Ko Jesus madah ngagai sida, Anang ati kita irau sereta tusah. Arapka Allah Taala, lalu arap mega ka Aku. Dalam rumah Apai Aku mayuh bilik endur diau, lalu Aku deka nyendiaka endur alai kita. Aku enda nusuika kita ngapa enti utai nya enda nyadi baka nya. Lalu udah Aku kin nyediaka kita, Aku deka datai baru lalu mai kita. ngagai aku, ngambika kita diau begulai enggau aku. Kita nemu jalai mansang ngagai endur ti deka digagai aku. Ko Thomas bejaku enggau iya, Tuhan, kami enda nemu endur ti deka digaga gagai nuan. Ni kami nemu jalai mansang kin? Ko Jesus nyaut iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai siko orang ulih datai ngagai Apai enti enda ulih Aku. Ko iya bejaku ngagai sida, Diatu laban kita udah nemu Aku, kita mega deka nemu Apai Aku. Lalu kenyau ari diatu kita deka nemu Iya, lalu kita udah meda Iya. Ko Philip bejako enggau iya, Tuhan, asuh kami meda Apai, nya aja utai ti dipeguna kami. Disaut Jesus, Aku lama bendar udah begulai enggau kita semua, tang agi meh kita enda ngelala Aku, Philip? Barang sapa ti udah meda Aku, udah meda Apai. Nama kabuah nuan nyebut asuh kami meda Apai? Kati nuan enda arap, Philip, Aku bisi dalam Apai lalu Apai dalam Aku? Ko Jesus bejako enggau sida murid Iya, Jako ti udah disebut Aku ngagai kita ukai datai ari Aku. Apai dalam Aku, Apai ti dalam Aku ngereja pengawa Iya Empu. Arapka jako Aku ti madahka Aku dalam Apai, lalu Apai dalam Aku. Enti enda pia, Aku meh kita ka Aku ketegal pengawa nyelai ti digaga Aku. Enggau bendar Aku madahka kita, barang sapa ti arapka Aku deka ngaga kereja ti gaga Aku, indah kereja ti besai agi ari nya deka digaga iya. Laban aku deka mansang ngagai Apai. Tu Injil Allah Taala. Puji ke Nuan Tuhan Jesus Kristus. Selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Dalam minggu Paska ke lima tu, Allah Taala ngingatka pasal kitai dikangau Iya nyambung pengawa lalu tau tetebuka pengawa ajih Iya sekumbang Iya ba dunya. Iya udah nirika gerija lalu ngerembaika ajar Iya datai ke peturun ke diatu, laban Iya meh enggau bala rasul ke numbuh semua ajar Iya. Ba Injil ke sore tu, maya ba makai malam penudi, Tuhan nyediaka bala rasul Iya awakka maya Iya ulih ninggalka sida rasul ba dunya, sida ulih dikarap neruska pengawa kudus Iya. Jesus madahka, Dalam rumah Apai Aku mayuh bilik endur diau. Lalu Iya deka nyediaka bilik ke kitai baka Iya udah nyediaka gerija ke kitai. Maya penatai hari nya ila deka semak, Iya deka datai baru lalu mai kitai ngagai rumah Apai baka Iya ka ngiring kitai jemah ila. Pia mega, kitai patut neruska kereja Iya baka ti udah dipadahka Iya, Iya nulung orang pulai ngagai jalai rumah Apai. Tu meh nama utai ti patut diaduka kitai nyadi siko Kristian. Tang enti kitai ngadu kereja nya, kitai patut nemu baka ni datai ngagai rumah Apai. Kristus madahka diri empu iya jalai. Kitai madah ngagai orang bukai penyauh ni kitai ulih nundak iya. Tuhan kitai nyadi tubuh lalu nengkahka sekeda orang ti pechaya ba jalai ti betul enggau sapa ti arapka udah nulung iya mai kitai nyentukka diatu. Iya nganjung rasul iya ngagai empat sukut ba dunya sereta sida mega mai pengawa sida ari kitai. Tu meh kereja ti udah ditusi iya ti nyadi besai agi ari utai ti udah dikereja iya ba dunya. Iya nyerengkai ngagai semua perintah Rome, udah nya ngelui seperang iya ngagai sereta dunya. Kitai mega dikangau nyambung kereja ti besai agi baka iya ngeleluka bala rasul iya. Chunto, baka sehari tu, kitai ngintu Hari Indai Sedunia. Pemeri pengidup nyaga ruai beli amat besai laban sida ka dikangau indai udah meri chunto ti manah ngagai bala anak enggau laki si iya. Siti tuju ka ulih mai kitai arapka Tuhan iya nya pengarap ka dilekapka kitai ba Allah Taala. Amai ka kitai bisi pengarap ba Allah Taala? Bisi ka Allah Taala enggau kitai diatu? Udah nya iya lalu nyambung kereja ajih enggau kitai laban ngiringka kitai ketegal misi iya. Aram kitai meri pengarap ti penuh ngagai Jesus. Arap meh kitai ngaku pengarap kitai. Aku arapka siko Allah Taala. Apai ti Pemadu Bekuasa, Pengaga serega enggau dunya, semua utai ti dipeda enggau ti enda dipeda. Aku arapka siku Tuhan Jesus Kristus, Anak Allah Taala ada tunggal. Ada ari Apai sebedau semua rebak, Allah Taala ari Allah Taala, Penampak ari Penampak, Allah Taala bendar ari Allah Taala bendar. Ada ukai digaga saum pun enggau ayu Apai. Iya, ulih Iya semua utai digaga, ketegal kitai mensia enggau penyelamat kitai. Iya turun ari serega. Ulih Roh Kudus, Iya nyadi mensia dalam kamai Maria dalam uras. Ketegal kitai, Iya diregang rambau Pontius Pilatus. Iya diperinsa, parai lalu dikubur, lalu angkat baru ba hari ti ketiga, nitihka padah dalam Surat Kudus. Iya niki ke serega lalu duduk ba sepiak kanan Apai. Iya deka datai baru dalam mulia ngakim semua ti idup enggau ti parai, lalu perintah Iya enda nemu nadai. Aku arapka Roh Kudus, Tuhan ti meri pengidup, ti datai ari Apai enggau Anak, lalu begulai enggau Apai enggau Anak, disembah sereta dimuliaka, ti udah bejaku nengah bala nabi. Aku arapka Gerija ti siti, kudus, Katolik enggau Apostolik. Aku ngaku siti baptisa ke pengampun dosa, lalu aku andal nganti pengangkat ari pemarai enggau pengidup dunya ti deka datai. Amen. Semaya peminta. Allah Taala ti besai pengasih, Nuan udah nebus semua mensia sereta udah meri pengelepas ngagai kami. Kami datai ngadap Nuan lalu nyerah ngagai Nuan semua utai ti peguna kami enggau ti peguna gerija Nuan di sereta dunya. Saut sembiang peminta, Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang ke guna gerija Nuan di serata dunya. Awakka iya seruran lurus, kudus, lalu mansang nyadi siti raban gerija ti kering dalam siti pengarap. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang ke guna Pope Francis, Archbishop Simon Poh enggau semua paderi, ngambika sida seruran taruh taluk ba pengangau sida ba pengawa nyadi pengerembai Berita Manah ngagai semua orang. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang ke guna bala katekis enggau tuai sembiang kami. Awakka sida tegap dalam pengarap lalu berekat ruang bilik, pengidup enggau pengarap sida, ngambika sida ulih ngereja pengawa sida enggau ati ti gaga sereta lantang. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang awakka Roh Kudus Nuan ngiring sereta mai kami ngelala Jesus nya meh ti jalai, pemendar, enggau pengidup. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang ke guna bala anak kami ti baru deka ngatur jalai pengidup diri, ngambika Nuan selalu nunjuk jalai ti betul ngagai sida ngambika sida enda tesat dalam pengidup enggau pengarap. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang minta Allah Taala milih mayuh agi bala nembiak ti bisi pemandai sekula nyaut pengangau Allah Taala ngagai pengidup nyadi pederi enggau religious. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Kami besembiang ngagai Nuan O Allah Taala, awakka penyakit Covid 19 tu tau suman lalu berenti ngerekai ba serata endur. Tuhan, dingaka kami. Tuhan, awakka Roh Kudus Nuan diau dalam ati kami. Apai ti penuh pengerindu, Nuan nemu semua utai ti beguna kami, lalu kami minta Nuan nyaut peminta kami nitihka peneka Nuan. Beseruan ba Jesus Kristus, Tuhan enggau Penebus kami. Amen. Lagu Nengkira, PT 76 Nyerah Diri. Ngagai Jesus aku nyerah ke semengat aku. Sambut meh Jesus, oh Jesus, ngau jari-jari Nuan. Aku nyerah diri. Aku nyerah diri. Aku nyerah ke tubuh aku ngagai Tuhan Jesus. Ngagai Jesus aku nyerah ke penyalah aku. Nuan aja meh, oh Tuhan, ti ngampun dosa aku. Aku nyerah diri. Aku nyerah diri. Aku nyerah ke tubuh aku ngagai Tuhan Jesus. Besembiang bala menyadi ngambika piring aku enggau enggi kita. Tau diterima Allah Taala, Apai ti Pemadu Bekuasa. Sanggup. Awakka Tuhan nerima piring ba jari nuan, ke puji enggau mulia nama Iya, ke pemanah gerija enggau ke pemanah gerija kudus Iya. Allah Taala, roti enggau ai anggur ti disuak kami tu deka diubah nuan nyadi tubuh enggau darah Jesus. Taja kami mensia, orang ti lemi, agi nuan deka ngangkatka kami nyadi anak nuan. Tulung kami diatu nitihka pengarap ti bepegai kami diatu. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Serahka ati kita. Kami nyerahka iya ngagai Tuhan. Aram kitai meri terima kasih ngagai Tuhan Allah Taala kitai. Nya sigi ngena sereta patut. Endang betul amat sereta patut sigi pengawa enggau pengilawat kami selalu enggau di sebarang endur meri terima kasih ngagai Nuan, Apai ti Pemadu Kudus, oleh Anak ti dikerindu Nuan, Yesus Kristus, ti jaku Nuan. Oleh Iya, Nuan ngaga semua utai ti diasuh Nuan datai nyadi pengelepas enggau penebus kami, nyadi mensia oleh kuat Roh Kudus, lalu dia diadaka dalam bungas, ngamatka penangkap Nuan, lalu ngulihka Nuan siti raban mensia ti kudus, iya entepaka jari natka pemerinsa enggau pemarai, kena mutuska Kau pemati lalu ngayanka pengangkat. Nya alai begulai enggau bala malaikat enggau semua bala orang sante, kami senyawa muji madahka mulia Nuan. Kudus, kudus, Tuhan Allah Taala bala serega. Serega enggau dunya penuh enggau mulia Nuan, Hosana enggau pengabis tinggi. Beberkat meh iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana enggau pengabis tinggi. Nuan endang amat kudus, O Tuhan, pun semua pengudus, nya alai gaga kudus pemeri tu, kami besemaya. Turun ga Roh Nuan baka embun pagi atas sida, ngambika tau nyadi ke kami tubuh enggau darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Jam iya dibudi lalu ari peneka iya empu, iya tama ka dalam pemerinsa enggau pemerai iya. Iya nyengkau roti lalu meri terima kasih, mechahka iya lalu nyuak ngagai nyuak nya ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu empa iya. Laban tu tubuh aku, ti deka diserahka ketegal kita. Baka nya mega maya makai malam udah tembu, iya nyengkau mungkuk achalis. Lalu sekali da beterima kasih, iya nyual ngagai murid iya nyebut, Ambi tu semua kita lalu irupka ari iya, laban tu chalis darah aku, darah sempekat ti baru sereta meruan. Ti deka dipansut ketegal kita enggau bala mayuh ke pengampun dosa. Gaga tu kena ngingatka aku. Misteria Pengarap. Kami meritaka pemarai Nuan, O Tuhan, lalu ngaku pengangkat Nuan. Nyentukka Nuan datai baru. Nya alai dikenaka kami ngintu pengawa mulaika pengingat pemarai enggau pengangkat Iya. Kami nyuak ngagai Nuan, O Tuhan, roti pengidup enggau chalis penyelemat. Meri terima kasih laban Nuan udah ngumbai kami aruh betunga mua enggau Nuan lalu mela Nuan. Enggau ati ensuruk, kami besemaya ngambika kami ti ngambi bagi ba tubuh enggau darah Kristus tau bekembung nyadi siti oleh Roh Kudus. Ingat Tuhan kereja nuan ngilengkai di sereta dunya, lalu bai iya ngagai pementas ti penuh begulai enggau Pope kami Pope Francis, enggau Bishop kami Simon Poh, enggau semua bala clergy. Ingatka mega bala menyadi kami ti udah tinduk belalak andalka pengangkat enggau semua sida ti udah parai dalam pengasih Nuan. Sebut sabut sida ka dalam penampak mua Nuan. Kami besemayang kasih meh ka semua kami ngambika begulai enggau Maria Dara Bungas ti beberkat, Indai Allah Taala, enggau Josep ti beberkat laki iya, Enggau bala rasul ti beberekat enggau semua orang sante ti udah ngelantangka ati Nuan sepemanjai rebak, awakka kami aruh sama enggau bempu pesaka pengidup meruan lalu tau muji sereta ngemuliaka Nuan beseruanka Anak Nuan, Yesus Kristus. Nengah Iya lalu enggau Iya sereta dalam Iya, O Allah Taala Apai ti Pemadu Bekuasa, dalam pengirakup Roh Kudus, semua mulia enggau basa enggi Nuan datai ke selama-lama iya. Amen. Ari padah melepas lalu ditempa ulih ajar Petara kitai kempang nyebut. Apai kami ti di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, nyadi meh peneka Nuan di dunya baka di serega. Beri ke kami sehari tu numbas ke pemakai kami, lalu ampun dosa kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami, lalu anang ngelaka kami kena penguji, tang lepaska kami ari penyai. O Tuhan, kami besemayang lepaska kami ari semua penyai. Oleh pemanah Nuan, berika kami pemaik seumur pengidup kami. Ngambika ulih ditulung pengasih Nuan, kami selalu lepas ari dosa, lalu likun ari semua penusah sekumbang kami nganti pengandal beberekat enggau penatai Pengelakabas kami, Yesus Kristus. Laban perintah kuasa enggau mulia endang enggi Nuan diatu datai. aku diberi ke kita. Anang meda dosa kami, tang peda pengarap gerija Nuan, lalu olih pemanah Nuan, berika iya pemaik enggau pengirakup, nitihka penangka Nuan, idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amen. Pemaik Tuhan selalu enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Aram kitai meri tanda pemaik ngagai diri sama diri. Peda tu Anak Domba Allah Taala, tu meh iya ti nanggung dosa dunya, berebekat meh sida ke dikangau datai ngagai makai malam Anak Domba. Tuhan, aku enda patut endur Nuan datai, tang sebut aja jaku, semengat aku deka suman. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Tubuh Kristus. Besembiang kitai. Allah Taala Tuhan kami, Nuan udah ngiring kami enggau pemakai ari sorga, tulung kami ngubah diri ari pendiau ti lama diau nitihka pendiau Kristus ti betul. Kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu aku ka semuyang sampi Indai Maria ngagai semua bala indai. O Maria baka ke seharitu kitai bebasa ka semua bala indai ngagai nuan. Kami meri terima kasih ka Tuhan laban nuan udah megai pengawa ti bengat besai nyadi indai. Nakala ditemu bekau enggau sapa ti minta sampi ari nuan ti penuh pengasih, O Indai. Terima kasih laban nuan udah nyaut iya ngagai pemerima laban malaikat ti mai serega ngagai dunya lalu ngubah pengidup mensia. Nuan nyerahka diri empu ngagai Jaku Allah Taala lalu Jaku nya nyadi mensia sereta diau begulai enggau kitai. O Indai Maria, sambut meh sampi kami ngagai semua indai. Asuh anak nuan ti badas meri sida pengasih awakka sida ulih meri utai nitihka peneka nuan. Awakka sida ngiga pengiring tiap hari lalu madahka iya ngagai kangau ti nya nyauka pengerindu ti beresi ari kangau indai. Awakka pengerindu sida sereta besaksika pun ti badas ngagai semua kitai ti kangau nitihka Anak Nuan. Ba hari indai serega nya tu ka diintu baka ke sehari tu, O Indai Maria, Nuan ngembuan Jaku Kudus ti tampak. Dingaka semaya kami anak Nuan ti agi tesat ngiga jalai pansut ngagai Nuan. Tu dipinta kami, O Indai Maria. Amen. Tuhan enggau kita. Lalu enggau roh nuan. Awakka Allah Taala ti Pemadu Bekuasa berekat kita, Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Bejalai meh kita, misa udah tembu. Terima kasih ke Allah Taala. Lagu penutup misa, PT 119 Dinga O Maria.